Boro thang phaisana. Nongoro thang phaima ta, nwng sana naiphai din sa hwnkha ba. Tam nwng boro thukamya horogo, bachani birthday ase birthday saui. Tam chengra sa hano ano. Are kephek ba sajak twi rong hwno agi khaima rong tuma hwna ta. Oh. Hwnkhe phai jang bai baksa thang chini, kari. Hwnkhe ko. Me bor thusa. O ma. Bor thu bwswk miya kosto wngkha saimano. Abo nono or baj nosto wngwi sopere mang sopere mang sa hopung. Chai titi so bad mikre nogo sokpaio. Sosai swnamri se, sosai swnamri se. Naisingwi glang sai thanga. Nor bahai nogo bisina tong tei aram hai. Kiya kan jol jangna mama. Bo jaga thang thuka nwng khe soi khe sala to kisa la. Tamo sana ang sungnai jada. Are ni dara ni kapal hamya mwnai. Tamo. Ulda nwng buino sai rwno hwno. Tamo hai bo sayo. Kwnagari. A dino bade. Ni basi kusu ni bade sei. Oroni basi sabo. Are nwng agi uanro first ko manager tongnai ni diba site manager. Oh. Kodo. Sinal nwng bono. Bini bihiro. Oh. Tauni basi koto saima kang ke. Tamjak nani kapal. Yang khe bo khairogo, ang khe bo hamjago. Ang khe tau khairma jaga kwlwk sugui. Om hai dermungo phaikhe ta. Khairma jaga tabo ulta wng thangkha hamjakmung ching thangsu. E khna di. Bo to ang thangya chak maisa ya. Hain lama naisigwi tongjak khairma singjak. Nwng yang haimani ayang ni bihik saimankhe ulo tamo naisa nwng to wansuk. Bulo jengma nwng ano. Abo tabuk abo aswk wansuklai bokhorok torwi tongma lensa. बड़ा हरामी हो बेटा। Phungo tamo song maisa lengsa. Chakha ta jesmano, nile nok nukhung chinta kwrwi hinkhe. Ahare, ang kha tamo aro kirton da mwsai tongwi. Nono charwna bagwi ang kosto khai tongle. Ei khnani mwnai nwng ba. Tai sata kaisa soro tongra de. O lebar rok kharchi nani thangjak borok phaibe sa ang borok tai nogo horogo phaiman sina sa. Tini horo hwnkhe bo phaiwi nahaija, horo hwnkhe no call khai sairwi nwng phaimaliya hinwi. Bini side le biyango bai nwng si sini naisingwi lai hwnkhe. Sini o sinima to duron to se bwle. Ih, hwnkhe bo pora oni bwrwi bai tongkha. Tini horo thangwi naikhe pora khoropsa manjakha ta. Bachwi dai lakhe? Bo bo side o thangjak bwle bini samungo. Oh, dai le kubui no nok rok hainani somoi rok kwrwi na? Ne. Bo horo khe kaisa side o thango bachwi. Beng side o. Nor saimaya kwrwi bo tabuk khoroksa bwrwi bai affair choli tongmani. Bo bwrwi ba? O ma ang nokno kisi misa sai manjak swngna tongo. O bini manager agini kwchama poto thwinani bihik bai se bo tabuk choli tongo. ये फंस गया। O dogra nangna sa sinal bai chuta rokno le. Buphuru poto thwinani nasing tonglai borok. Ai phadi manai phadi. Sala, nwng da ani kwchar kebengnai? Illa, bo se contractor rang gwnang tipu, tabuk kha rang rwngma uri wano. Oko pun bahan paitwi hoikha, mosor phul to ready khe ton khana le. Than songwi di khe.